Tipra Motha thansa hinai rok hai a pela phai buphai. Hingkai iko surte rok bo sobai kalam khamai kha rang bo 80 hajar kalam kha. Ar kaisa phai ontoto 10, 12, 13, 14 jona rok porima. Hingke ano bo phaini phaimasa puisa puisa thasa tha riwi ebon sopre usta rikha. Usta bo rikha. Ebon siglai tongkha. Mokhai tamni bagwi bwtwi khe koita sili rok nangkha? Mokhai duita sili. Da bai da tan? Da bai da tan kha andru ang sasi baliya latha bai bukha. Tamni bagwi nono khe bukha? Ano khai silo tamni bagwi abdi. Kena ako. An cherai se ko pati khai khai. Hingke phai urmurung rok khai ang phai nya khai no khai je busu. Tamo hini phai nya khai se. Hingke amo da Motha thansa hinani Motha thansa rok hinai rok pati amo da. Nogo phai phai kaisa ni para bai attack khai wngwi ja. Amtwi khe thansa da amtwi khe party khlai. Nogo phai phai attack khaiye rang rok talangre. Iko usang no auto phal hori na. Amo sema na. Ani cherai ni bagwi bumani yak no o nani to phai chwng mama rok khai ja. Kai o ma to wa bi no so wa ha bi ya to so ma khai ya. Thika la thika rikha bunai bukha. Nini bwrwi tong sobat se dok kita paikha. Hingke chwng bo bwsano ba manoma khaji bwle, hingke bini chur mar khaji bwle kha. Aswknai borok bo para borok bo. Gogomoni. Nang para mung khai? Gogomoni. Gogomoni para hinde. Gogomoni para. Sade sade para mung khai. Chini para ni mung khai Gogomoni para.